Manja Sam Gramin Bikas Bengalong a manager upon transfer plot a jok rara tumpen ningkang samse kachipe klangpon. Lason sila bangso a Bengalong a manager Lokhiram Timung upon Kedam Tanga Pora Hut An Sitame ke claim Kedam ke mesen a jok rara tum aningkang sam dolo. Bon Sitame nona bangke alang lipan manja pen nogwa on transfer juya jok rara tum ningkang samse kachipe klangpon. Lason si labangso ka transfer aputhak che dondon thek the pusi pherang ke athengno nang pachinidun. Atheke emena karbi along rialong ke emethang karbi hijanle claim pon pe plotang te komatsi claim na halang. Lapen ke jong se ka prek banga khe tum jong se labang sa Bengalong manager ar pu nang ke chobang wang sitame arlo palut long le lapen labang sa Bengalong pen account ke dotum abang phubang phi do on sitame ladak pen cheng than pon lapsi State Bank of India along transfer lap jiputa pherang ke thengno ningje pon atheke jong se banga khe tum jong se manager ar pu nang claim lo plotang te karbia khe aphan kelang pon avedati lapen passbook update ji aphan dam sitame a passbook Pangjar pipit titi puta ke ongdong araratom pen pherang ke thengno nang pachinidun. Lasi na hok pen sitame puthot alang lilo Khiram Timung aphan kai adim kai aklong nang pache claim ji aphan CEM Dr. Tulidam Rong hang aphan sitame kachuningre padopon. Lapan jong sia alang lilo Khiram Timung aphan kai adim aklong along chewan velang plotang te non e phang sitame kache song padopon bom lang lapen lanso se kache song he pang tang pon thuji aphan sitame ningje pon thu lapen kache song ington te pin pen che song pon bom ji pusi ke ongdong arata tom pen ningje pon. Manja longnit mohndi jua borjan kiba kusun ho kheruni rapen ke amlukhi laso area nilitum jasmet pet ilitum kacipangrun nang kok ke lapulo je ilitum Assam Gramin Vikas Manja branch manager Lokhiram Timung alang liphan apor nang le aku pen nang transfer ikplok lasi alang liphan je Bengalong aron ke lapulo inura manager ke ningkan ke thom dolong ningkan ke thoman ke atams do boy phis tame alang li chiklo jontrok welang chiklo jontrok wet pen se alang liphan dak ilitum Manja branch pen nang transfer ikplok lo lasi nilitum jasmet pet hadak area arat jasmet pet ilitum nong kacipangrun ponang kok mate ladak an nilitum isi chuning ria lo nang thonang kok ma isi ako na chuning nang kok bangla pulo alang liphan non mat ningkat ke thoman le pupe tame 2 bosor an ke nang bi pivek nang ji pusi nilitum isi ka chuning di pon tipado lasi labangso ka chuning ri nilitum non ako CM sar along sitame damji chithanamji lake je ilitum asapho ilitum karbiara phan mate ilitum karbia phan ta nangelang silet rason na ke do sinil to chi thekam long lasela am ilitum je non dak satman ni marli to mena chipangrun nang koklo lasi alang li ki claim ke dam kimi aputhak sin ilitum da kimi lapen ke rong arat aphan kirap ason lo kimi ki thekte alam an mukha ke than pon thekte kamana ke than pon ki claim nang mi parpi ka joni sin ilitum la puson ang deng ponang koklo alang itu media pakado media panta nili kadom piglo la sipini nili tum ladak langpi aham bharat bola langpi dang ko asam marin ka salong ni tum isi protest ki bang aputha alam ke bang la pen lo ili tum rong rupen ili tum kam choklem chodam stami alang li ki klem mi pik la so ke thek long se alang li non timung saraphan Lokhiram Timung alang li phansi manja branch pen transfer padam ji boleh sita mili tum kado weta cidon de la si alang lipan pacido thoji phansi li tum protest athi li tum pilih kilang silet bala son ko alam kali bang kaprek phan pawang we ke athi li karbi tum ke kisuman karbi khomia alam ke the do la si li karbi dan bote kinang sot kado weta karbi thek la si bang kaprek bang bote ili tum karbi tum ke thek ti side la si ni tum ba kado weta cidon sarlo la si la so timung saraphangan bang pe padu tip nang populo la si ni tum cedon de la si kado we nang tum ta putha ko cedon de akapreng de la si ni tum lalang li phansi pachido thot pusi chuning dilo la si pini li tum protest dilo saraphanta
alang lipan pacido thot tu pusi ni tum chuni ni te kang lo la si la so teng alang ni tum pothai pu pulo la si la so pothai pu pitong nang le ji la so puthak ni tum la si kadok weda chidon de la timung sar bang si padu wek nang pu pusi ni tum chidon sa lo kadok la si pan si ni lihin pen ke la so puthak alam bang ke ning ji chot lo kardong ni tum makimang bang ke la lang li lukiram timung bang si padu thon nang pu pola lo manja si pacido tu thon nang pu pola lo kichu ni tum dala dak mene RM nang putu nalam thira puelo ni vino na maputhai pula so putha galu ke bangke la si jong si hadak pen jong si sedon beti to alang ikan padu thot po jong si sedon dia rona teng kote putek ti der lu pula so nang putu stani li tumbang e chuning dilo padu tim nang po ke paci don dia phansi nang po ko singo ni tu putekang lu wan la si akajon long le pajon long le la si la kajon ta pajon long le la si padu la ati kilu kilom sai di meti tum kar bitung ke la so padu thona kam klem pili tam yalang limi pik la timung sarabang ke la si tum bangge nang so rong asu ki klem ki tek ti antami ki tok pilang kendang lok ute ta alang di kan sepaduk do la si ba kai gelan itu hanang sepaning ding de ji la si tum bangge la alang di kan sepadu ki ko si chuni dilo antame ni le churu par piklo suri kadam pajelo limen dara singti le di samapen la si nilitum dakibang head branch dipu langpia longebang langkok nilitum nage lason lo manja lukhiram timung phan alang li aphan soi ma wet pen nang do pen alang li phan nang trem phat bi plot las nilitum ning koi ning ki kang ning pungsi nilitum dakwa nang kolo jongsi alang li nang chingni long le pote laso branch long nilitum ke do an la sarita humosti do nilitum lumba jong singason borjan don suri sarita humosti do pmy pendang lok job card pendang lok ang ton nilitum chithan lori la pen het kiba nilitum SBI si damrong ki state bank si je pene long damrong ko lapen anut kapre jong si aminia jong si na ki jolop ke nilitum ke jethan lor po nampa jon mesi long le lapen 2 bosoran ke nilitum lahok panoi nangpa to pilong te nilitum dak eru pisan ki nang kon alo ne chipatuk mon andai kon nang khuli pipe bile aminia atung do nilitum 20-30 ta dola nilitum PMY emergency po nang khuli pipe difuan na ko nona nilitum bahara ke dam ke ki kosto ko alo ne kisu bile aminia atung ke do hu nilitum han nang ko oinai ko ne kagos nang sek pidak dak ko alo ne job card pendang lo PMY pendang poisa popuga poisa biplak nang pipe nilitum kipine nga tanga pate pinangi bang sutum mitha khai ban nang chinek marat dasi ke theke ding atum sarkar ke chari lapen konsil ke chari tumta nang lang pitun CM sar name alang di phana me chuniri par pigo alang di phana me akke name chodom po nilitum han karbia khai phan na pato pi karbia khai ke thek kere kabia jok nasi mithang locality alang li lukram timung inuvelang minia ke manun nason na taxi litum han malam sovet na pakan ege chot ke nilitum project he nilitum ning hang ke lasi nilitum bank jong si pele ka minia jong si ki wang lo pete nilitum e konti transfer bi SBI long nilitum no na met pinya me jong si alang jong si wang pete nilitum dulong bele ka minia re wang sta me nilitum lun me si lulong le ke dam ta minia ta me ing hab na ku pe thalang mona lang li ki wang pen sapi mar tum ko ana se group ko ano ne ki do sob hobita long lap lakchot kali bilek ati department ame hemso pendang lok job card pendang lok alang li ke do join ni pen mitha khai yang me nangi reng nangi chok ni pukan kone di block ke do lason attack sarita pasta homosti do lason attack si rong plum tu dilai tok ako hola disubai tok lapen dak pasmel satmel pen tok anda nilitum alang li long si dak manja brang si do lata ke rong asora apeng lo posi ningding ningyo ning bile katung ke hindi pe nang ninge det english pe nang ninge det assamese pe nang ninge det passbook nang wat pidet up to date ya phiala lo poisa nang chang ta batai for chok ni tum bang ni lason dak taxi CM sar sta me nang lang piwek ni CM sar man sta me chuniri lo lang khang pidun wek ni mi thang kar bia khai anso se Karbi Anglong Dipupen Prodip Rangphar report Bisonat Karbi Live